Horas semuanya. Horas gua. Sini. Gimana pula kau ah? Abang Aku kenapa tunggu di belakang kesini? Taman kau nggak ada. Abang kok tahu saya kesini? Aku lihat jejak kaki kau. Dari mana? Dari taman waktu kita janji itu kan aku bilang, kau tunggu di sini aja. Aku lihat nggak ada bekas jejak kaki. Aku ikutin, aku nembus aja itu kaki. Lu ngomong apa sih, ribet amat, Pot? Jadi rupanya kamu Abang gimana sih tadi? Aduh, Neng, gimana nih? Tolong Pot, diterima ya. Salaman dulu, Pak. Iya. Vini. Siapa? Kenapa dengan saya nggak salaman? Salaman. Ya, Siapa namanya? Cantik Rini, juga. Oh, Basri. Bukan, nanti dulu, bolot nanti. Nih, Neng. Udah budek nyampur Namanya aja lu. siapa? Nama saya Vini, Pak. Vini. Kalau nggak salah saya masuk ke sini tempat Ya, biro jodoh kan, di Pak, sini, ya? betul. Vini, kenapa sih? Jika emer bahe, jangan nangis. Iya. Saya sedang nonton film India, Pak. Jadi sedih saya. Pergi aja ke India sono. Macem-macem aja nih. Maksudnya Vini mau ke sini mau jadi anggota atau mau cari jodoh? Ini kali ketemu sama saya nih Dua-duanya, ya. Pak. Dua-duanya. Ketemu apa? Jadi laki-laki yang diharapkan sama Vini, laki-laki yang tipe gimana? Saya mau cerita dulu boleh? Ya kan, boleh, Pak? boleh, silakan, Kan silakan. begini, Pak. Tadi siang Ya, saya kan sudah punya pacar gitu, Pak. udah punya pacar, Sudah. lantas? Sudah pacaran lebih dari 10 tahun. Wah, masa loh? Sudah lama pacaran. Udah punya anak berapa tuh pacaran? Baru pacaran belum punya anak, Pak. Maksudnya nggak ketahuan gitu loh. Oh, nggak ketahuan. Belum punya anak. Anaknya yang dibuang ya? Belum punya, iya. Iya. Ngerti lu dia ngomong? Ngerti nggak? Terus, Dia Pak, ngomong. Iya. Tadi siang saya Tahu gua. nanya Iya. sama calon Kepres lu. suami. Saya pikir dia pacaran sama saya 10 tahun itu mau nikahin saya. Terus janjinya ditepati. Janji cuma tinggal janji, Pak. Ternyata dia menghilang, Pak. Menghilang. Saya tunggu di taman belakang hotel itu, Pak. Tidak ada dianya. Sudah saya tunggu 2 jam menghilang. Waduh, Jadi sayang sudah, nih. saya pikir lebih baik saya datang ke biro jodoh aja biar saya daftar jadi anggota. Mungkin saya bisa lebih cepat dapat jodoh, Pak. Oh. Ini. Siapa itu, Pak? Itu majikan saya. Pot! Woi, Bawa saya ke rumah sakit. aduh, kenapa sih? Jantung saya berdebar. Kenapa tuh itu, Pak? Pasti. Itu mendengar tadi mau cari jodoh dia. Tapi betul kan, Pak? Saya Iya. kalau saya daftar jadi anggota, saya bisa kan, Pak? Bisa, boleh cari jodoh di sini. Lot, ini cari jodoh, Lot. Bagaimana ada yang perlu saya bantuin? Bantuin dong mikul kayu. Bapak itu siapa? Itu namanya Pak Malih, itu bos saya. Saya yang punya wewenang di sini. Itu yang punya wewenang di sini. Namanya Bapak siapa? Saya ya nggak jauh sih dari sini. Saya mah cari jodoh nggak mau macem-macem sebetulnya, Iya. Pak. Yang penting orangnya baik. Orangnya baik, Orangnya cepat-cepat mau nikahin saya. Biar Karena tidak itu kaya. saya gitu. Biar tidak kaya asal Asal punya pangkat gitu. pangkat. Iya kaya tapi asal punya rumah yang bagus. Iya. Iya. Jadi saya belum sampai punya anak. Belum ditanya. Udahlah, ini bawa-bawa lo. Nah, ini ada yang model tipe ini. Good, bagus. Udah mulai ada dusta di antara kita Ini ya. anggota baru. Begitu caranya, Bang. Ini pun palem sabut lepas. Anggota juga. Nggak tahu saya. Anggota juga ini, Pak. Bukan ini Neng, Nggak bukan. dicolek monyet. Jangan ikut campur urusan rumah tangga orang ya. Ah, ngomong-ngomong kabar kecil mana? Mau kanyut lo. Oh, Papa begitu, Pak, sekarang, Pak. Iya. Hah? Udah mau mulai main serang sama perempuan? Emang yang begini kurang? Nggak cukup. Yang begini kurang, nambahnya susah nih. Oh, jangan menuduh sembarangan dong. Saya tidak main serong sama bapak itu. Bukan apa-apa, kenapa mau sama yang model begini? Ya ilah, Emang ibu siapa? Pakai nanya siapa ini istrinya? Tahu nggak nih? Baru Oh, bolot masuk ini. kamar aja nih. Ngeliat Ternyata udah bolot pingsan. punya King Kong nih. Eh, Sudah punya Aduh, jangan sembarangan. Aduh, jangan. Bikin orang emosi aja. Orang penyakit gitu. Pak, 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 sadar, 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 sadar. Pak. Sadar lagi bangun. Makanya lu kalau ngomong kira-kira. Ya Allah. Ya Allah. Mati atuh itu. Dai, Waduh, dia nongol lagi palanya. Ketawa. Pak, kalau udah nggak suka bilang dong, Pak. Apa sih kurangnya Mama sama ini? Ini nih. Tiap malam Mama kasih jamu. Dari akar ginseng sampai akar kutil. Kalau Masih kutil. kagak kuat apa? Maaf, maaf. Ini di kantor saya tidak perlu orang berkelahi. Anda ini siapa? Anda siapa? Madonna. Madonna di sana, di Amerika. Dia Madonna Indonesia lagi. Oh. Ini bini saya tuh. Emang tadi dia ngaku di sini siapa, Pak Cepot? Ngakunya bininya mati. Hah? Mati katanya. Iya. Mati, Pak. Duda katanya. Mati. Kata Duda. dia. Oh, Bot, bot, mati, bot, gua mati. bilang. Kalau orang udah punya istri jangan disuruh daftar di sini dong. Siapa tahu punya istri. Saya tidak berbicara demikian, Mbak. Tidak. Tidak, tidak. Sebentar, Ibu, jangan marah-marah. Ibu dari mana? Rumahnya di Mbak, mana? asal tahu aja, Mbak ya. Ini dia dari kuburan. Kuntilanak dong aku. Maksud saya, Kak, ini kan bulan puasa, mesti sabar-sabar begitu. Ya ampun, bagaimana nggak sabar? Jadi istri dia udah badan udah habis begini coba. Ya ampun. Memang diapain bisa habis? Aku begini. Gimana habis? Ini masih ada. Siksaan batin, siksaan batin. Kenapa coba Ibu cerita? Coba nih istri udah yang ketiga. Oh, Masya Allah, ketiga. Ya lo yang ketiga. Kenapa bolot kamu bilang tadi duda? Ya, saya Aduh, ikut-ikutan. lot, Lu lot, udah lot, lot. budek belagu lu. Ini bini lu yang ketiga ngaku di sini, lu Duda. katanya duda. Ya Allah. Pokoknya tolong bilangin nih kalau yang udah Itu punya kan istri di bang jangan dong ini. didaftar di situ. Bagaimana gue bilanginnya orang nggak kedenger. Udah budek belagu lagian. Sekarang bini lu mau pulang. Udah jangan macem-macem nih. Ya Jangan udah, macem-macem, Ibu. satu aja udah nggak bakal habis. Dek, saya pesen ya. Pulang tinggal pulang. Ini suami, ya. Jangan naik bus. Habis? Soalnya nggak muat bangkunya. Anggota saya mesti isi. Ya, Daftar. isi formulir dulu. Di sini. Oh iya. Ya, nanti ya. Di sana ya. Iya. Ambil beradu gigi. Pot, pot. Gimana? Kayaknya kalau gue pandang sepintas, Ya. bagaimana kalau gue jadiin bini dia? Gigi lu beradu tuh. Gimana, Pot? Bagus. Kayaknya bagus, cocok. Ini bagus. pas buat jadi bini gua. Gua kan Tapi kalau bujangan. lebih pas lagi untuk saya itu. Berhenti lu kerja lu. Ke situ bukan ke sini. Eh, iya. Dalangnya lu bego. Kayaknya kalau gua ambil dia buat istri gua cocok. Iya. Iya kan? Betul. Tinggal lu tanya sama dia bagaimana kalau kawin sama bos saya aja. Ya nanti Iya ya. kan? Ha-ha. Saya beritahukan. Sekarang orang udah panggil gua di sana. Oke. Bosnya ke sana dulu. Iyalah. Iya. Pokoknya gaji lu Iya. setahun gua utang. Iya. Gimana, Pak? Tenang aja. Kalau ada yang mencari seorang suami yang berbakat lincah, saya kira nggak jauh-jauh. Ada di sini. Oh iya, Pak. Tampang wajahnya meyakinkan. Siapa, Pak? Kenapa? Siapa itu? Saya kira tidak jauh kok. Horas semuanya. Horas, Bang. Sini. Gimana pula kau ah? Abang Aku kenapa tunggu di belakang taman tuh nggak ada. Abang kok tahu saya kesini? Aku lihat jejak kaki kau. Dari mana? Dari taman waktu kita janji itu kan aku bilang, kau tunggu di sini aja. Aku lihat nggak ada bekas jejak kaki. Aku ikutin, aku nembus aja itu kaki. Ini ngomong apa sih ribet amat, Tot? Jadi rupanya kamu Abang gimana sih? Tadi kan aku sudah tunggu. Sudah menunggu, sudah lebih dari 3 jam menunggu. Aku juga nunggu Pikir abang kau. membohongiku. Aku nggak pernah membohongi di kau itu. Itu nggak percaya, aku sudah bawa undangan. Aku sudah sebar ke 27 provinsi. Kembali lagi ini segini. Undangan apa? Undangan untuk menikah kita. Undangan 27 provinsi, aku sebar pulang lagi segini. Dia nggak minta undangan. Minta referendum katanya. Referendum. Iya. Saya ulangi pembicaraan saya. Ini siapa? Aku calon suaminya, Lay. Tabur. Oleh berapa sekarang liter? Kau pikir aku jual oleh ya? Kali. Kurang ajar kali.